Nos ta riba caya pa asina aki nos puntra pueblo con nan ta haya e proyecto piloto di body cams. Ya, ora tin mas ban bisa transparencia, hende por wak kico ta pasando si of no rondó di e trabou di e polis, no? Pakiko bo ta trata hende bon? Bo di mester body cam. Si nan tratao malo, ta nan problema. Me parece bien. I don't see the nut. No ta mira nut. No, mi opinion ta si ta pa mehora e sistema, no, no, no tin inconveniente. Ami ta pensa cu ta un bon medida. Polis lo introduci e body cam nan. Con señora ta wak e idea? Para mí es bien que introduzcan la cámara, porque con eso va a haber mayor seguridad y entonces podemos estar, digamos, si la persona hizo una infracción o la policía, o sea, pueden estar de acuerdo las dos partes, tanto la policía y la persona, porque va a quedar todo grabado. Mi no a haci nada malo. Pero ami ta bisa francamente, nan ta laat. Cu body cam, kico ta cu body cam? Nos na America aki. Mesun cos cu America, cu Hulanda. Ta hopi importante pasobra e polis ta trata di haci su trabou.